Moi kaikki! Today we will go over a current chart topper song in Finland called Tunnista tuntiin by Ege Zulu ja Bem. Over on my Patreon and in my YouTube memberships, I from time to time have votes where you members get to vote on which video topic you would like to see me film next. The second place winner in the last poll I did was to translate a Bem song. Actually, dog-related vocab was tied, and I plan to do that next when I go and see Lisa. So that is upcoming, but I am going to film this Bem video first. So if you want to participate in suggesting video ideas for this channel, voting on future video topics, getting behind the scenes or extra clips from videos, or if you're level 2, get monthly review workbooks, then do make sure to check out my Patreon and memberships. But aloitetaan tää video nytten. Eli eka kysymys. Kuka on Ege Zulu ja kuka on Bem? Aloitetaan Bemistä. Eli Bem on suomalainen laulaja Hollolasta. Hänen koko nimi on Rita Bem, eli hän käyttää taiteilijanimenään hänen sukunimeä. Hän on ollut aktiivisena vuodesta 2016 lähtien. Ege Zulu taas, hänen oikea nimi on Eugene Mokulu. Hän on kongolaistaustainen suomalainen rap-artisti. Hän teki läpimurron vuonna 2021 ilmestyneellä Swengari-albumillaan. Ege Zulu on suomalainen ja on kotoisin Itä-Helsingistä. Ja tää laulu, jonka käyn läpi tässä videossa, on nimeltä Tunnista tuntiin. Ja miksi valitsin tämän Bem-laulun? I chose this song because I think there is a lot of puhekieli. Basically, this entire song is puhekieli. And it gives you a very intense practice of puhekieli. This is what people speak in Finland. When you go out onto the street and speak and talk to people, this is the type of Finnish you will hear. Obviously, there are regional differences, but as a blanket statement to generalize a little bit, this is the type of Finnish you will hear. I'll go over the first two verses and the kertosää. So the first verse is sung by Ege Zulu. Ege Zulu laulaa tän. Mietit sä mua? Which means, mietitkö sinä minua? Very puhekieli. Everything in that phrase is in puhekieli. Mietit sä mua? Are you thinking about me? Mietitkö sinä minua? Mistä mä voisin sen tietää? Mistä minä voisin sen tietää? Mistä, from how, I could know that. How could I know that? Mistä mä voisin sen tietää? Olen miettinyt sua, which is puhekieli for olen miettinyt sinua. I have been thinking about you. Olen miettinyt sinua. Oon miettinyt sua. En mä voi sitä kieltää. Kieltää is to deny. En minä voi sitä kieltää. So I can't deny that. Odotan sult viestiä, which is puhekieli for odotan sinulta viestiä. A viesti is a message. So in this day and age, we're usually talking about a message on your phone, text, chat, whatever. Odotan, to wait, sinulta, from you, viestiä, a message. So I've been waiting for a message from you. Oon valvonut aamuun asti. I've been awake until morning. So olen valvonut. Valvoa is to stay awake, all night long, not being able to sleep. Aamuun, until to morning, asti. Until the morning.
Tätä alkavaa liekkiä täytyy ruokkia varovasti. So, tätä, this, alkavaa, starting, liekkiä. Okay, are you sensing this pattern in puhekieli? Liekki, viesti. Okay, these words end in a. Actually, viestiä, liekkiä. Liekkiä is like a flame, so this starting flame. But instead of using the last, or saying the last a out loud, a lot of the times it will be switched to an I. Viesti, liekki. Okay, take note of that pattern and see if it comes up again. Täytyy, have to, ruokki, again here, ruokkia, instead of, it's the a or a, vowel harmony, you know? Ruokkia, ruokki, feed, okay? Here we have this rule right away again. Ruokki varovasti, carefully, varovasti, carefully. So, tätä alkavaa liekkiä täytyy ruokkia varovasti. This starting flame you have to feed carefully. Mä pelkään lovee. So, minä pelkään rakkautta, I suppose. So, minä, I, pelkään. Pelätä is to be afraid. So, pelkään is minä form. I'm scared of. Love is slang for rakkaus, love, directly taken from English. I'm scared of love. Rakkaus tekee sokeeksi. So rakkaus, like we just went over, means love. Tekee, makes, sokeeksi. So again, this would be sokeaksi in kirjakieli, but in puhekieli, people might say sokeeksi, which means blind. So love makes you blind. Sokea, blind, sokeeksi, to be made blind. On tunnelukossa. So olen tunnelukossa. I am tunnelukossa. So tunne is a feeling. Lukossa is locked. So I am feelings locked. En pysty avaa ovea. So en pysty avaa ovea would be kirjakieli. I can't open the door. En pysty, I can't. Avaa, to open. Ove, ovea is a door. Ovi. Miksi tän joudun kokee? Why do I have to experience this? Miksi tämän joudun kokea? Okay, kokee, again, we have the double E at the end. Instead of kokea, we're taking the A away and extending that last vowel. So this is again another one of those puhekieli quirks that I was talking about before with viesti, liekki, ruokki, koke, okay? We're having many examples of this rule here. Tarvin apu nopee. So tarvitsen apua nopeasti is the kirjakieli form of this sentence. So tarvitsen, I need. Apu, again, this same puhekieli tricky rule. Apua, help, but again, A's been discarded and just last vowel extended. Tarvin apu nopee. Nopeasti. I need help fast. En puto moneen. Again, the same puhekieli rule. En putoa moneen. I don't fall for many. So putoa is to fall, but here again, A off. Puto, extend the last O. Mut sä sait must otteen. Otteen is like a hold on to a grip of something. So, mutta sinä sait minusta otteen is kirjakieli. Mut sä sait must otteen puhekieli. Mutta, but, sinä, you, sait, got, musta, of me, otteen, a grip. So you got a grip of me. Kerto sä. Tunnista tuntiin on ikävä sua. Tunnista tuntiin on ikävä sinua. You in kirjakieli. I guess this would kind of translate to hour by hour I miss you. So ikävä sua means to miss you. Mulla on ikävä sua. I miss you. Okay? Jäätkö sä miettii ees ikinä mua? Jäädä is to stay. Question. So
Do you even stay? Sinä, you, mietti, think about, ikinä, ever, moi, me. So do you not ever even think about me is what it means. Nyt, now, aika valuu, va hukkaan. Now the time is seeping away. So that kind of means now the time is draining, being wasted for no reason. Nyt aika valuu vain hukkaan. So now the time is valuu, to run out, hukkaan, wasted, vain only waste. It just means now the time is being wasted, it's running out. En mitään halua, jos sua en saa. So en mitään halua, jos sinua en saa. I don't want anything. En mitään, nothing. Halua, to want. Jos, if, sinua en saa, if I can't have you. Sinua, you, en saa, can't get. Okay, verse 2, Ben. Mietit sä mua? Do you think about me? Mietitkö sinä minua? Kaikesta päätellen mietit. So kaikesta päätellen kind of means taking everything into account. Mietit, sinä mietit, so you do think. Mä oon miettinyt sua, I've been thinking about you. Minä olen miettinyt sinua, I've been thinking about you. Mutta, but, luonnostasolle jää joka viesti. Every message is left in a draft. So luonnostaso means the draft stage. Jää, stays, joka viesti, every message. Entäs jos tää ei kestä? Entäs jos tämä ei kestä? Kirjakieli. What about if this doesn't last? Kestä is to last. Entäs jos? What about if? Tämä, this, ei kestä, doesn't last. Mut entäs jos tää ei sammu? But what if this doesn't extinguish? So if something sammua, it gets extinguished or put out. Kind of like a flame reference here. Mutta entäs jos tämä ei sammu, but what if this doesn't get extinguished? Entä jos amor oli vaan ympäripäissään ja vääriä kohteita ampu? What if amor, which I guess is Cupid, was just dazed in the head and shot at the wrong people? Entäs jos, what if amor, kind of like love, Cupid, oli vaan, was just ympäripäissään, ympäri is going around, circle, päissään, in the head, so crazy or confused, ja, and, vääriä, wrong, kohteita, targets, ampu, shot. Sellaista sattuu, that can happen, voinkohan sen kanssa elää, could I live with that, voinkohan, could I, sen kanssa, with that, elää, live. Et jos laitan sut lauluun, että jos laitan sinut lauluun, that if I put you in a song, et jos laitan sut, if I put you, sinut, sut, lauluun, into a song, ei mikään, nothing, which is puhekieli for ole, ennallaan, kind of like to stay the same, enään, anymore. So then nothing stays the same anymore. Vähän sattuu, it hurts a little, kun todellisuuteen herään, when you wake up to reality, when, todellisuuteen, to reality, herään, I wake up. Eihän me osata puhua, again here, puhuu is puhua in kirjakieli, so eihän me osata puhua, we don't know how to talk, vaikka huudetaan toistemme perään. Vaikka huudetaan toistemme perään, so we don't know how to talk even though we are yelling after each other. Vaikka huudetaan is we are yelling, shouting, toistemme, each other, perään is after, like shouting after each other. Hopefully with this video you were able to pick up new puhekieli words,
phrases or little tips and tricks that you can listen for next time you listen to people speaking Finnish. Kiitos paljon kun katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videossa. Moikka!